Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Lur sudah kunjung di Kicau Channel. Oke, kali ini kita akan berbagi tips tentang perawatan burung perenjak. Untuk makanan burung perenjak ini kita beri food leopard. Untuk burung perenjak ini biasanya saya beri makanan tambahan berupa ulat kandang, ulat yang kecil-kecil. Tapi untuk minggu-minggu terakhir ini sebagai pengganti ulat kandang, burung perenjak ini saya beri makan jangkrik. Untuk jangkrik biasa kita beri 2 ekor yang kecil-kecil. Untuk pakan jangkrik bisa kita beri pagi 2 hari, pagi 2 kali, dan sore bisa kita beri 2 kali. Burung perenjak ini biasa kalau di alam liar makanya serangga-serangga kecil. Oke, sekian info dari Kicau Channel, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.